Tini press meet khainani wngkha je 9 Halhali Asrambari o joto rajnoitik bodol ni jara kormokorta rok, borokno ang onurodh kisa khainani hinwi tini ang press meet kisa khaio. Hinkhai karon wngkha chwng jotono oro o jotono bai bai hisabe tongo. Ekhai tabuk gonotontro hisabe jotono odhikar tongo. Vote rinani bagwi je jekhane ritho, je borok jesa party o phano thangthun, tei kaisani borok tei kaisani logi thango hinwi bo ta salaithun. Vote rinani thangnairokno bo kuno domok somok ta rithun hinwi ang protik rajnoitik dolni kormokortarokni thani ani onurodh, jahate agami 12 tarik chini ADC ni chongmarino jahate subida khai kuno walai kwrwi sulai kwrwi khai laithun hinwi ang joto rajnoitik ni kormokortarokno ang ani koimung, ani onurodh, jotono jani jani party ni dige daitto twiwi jotono salaithun je walai sulai ta khaibaidi, bulai chulai ta wngbaidi, abtwi hinwi jani jani borokno ektok bujogwi sathun. Hinkhai je vote kendro o thangnairokno bo kuno bada bigno ta khaithun, jotono jani jani odhikar moto vote susto bhabe khai riwi akhunwi chini vote no, ADC chongmari no kwchak khai laithun hinwi ang protik rajnoitik ni kormokortarokno ani onurodh. Aboni bagwino tini oro o protik wngmani rajnoitik ni kormokortarokni thani ani onurodh, tini oro phaithun meeting o, meeting bai borok bai salainani hinwi ang koihoro ta. Je phaiyarok ani je tamni press meet no khwnawi, borok kisa sichathun, sichawi jotono no chererokno bo borok bo kisa onurodh khai sabaithun. Abono ani kok, ang jotono nono khulumwi jotono no onurodh khaiwi ang sao je jahate kuno jaga bo gondogol ta wngthun, walai sulai ta wngthun, bulai sulai ta wngthun, kwchak khai chongmari chongmani dino kwchak khaino lailaithun. Absuk jora twi sawino ani samung ang paikha, jotono no hambai. Ani je in kok khwnai tongnairok jotono no ang hambai rwi akhunwi kaham khai chini chongmari no chongwi manthun hinwi ang jotono thani no ani onurodh khaijago. Aswk jotoni ani kok. Ani sinimung khai ang to bortoman oro o 26 Asrambari ni INC ni president tongo. Kintu Surendra Debbarma ani bumung. Ang kintu mo ang party ni torof theke ang kuno onurodh khaiya, ang niropokkota wngwi ang jotono onurodh khaio. Ang kuno ani party ni twi ang khaimani kokya mo. Ang Congress party khai president khai tong hinwi ang khaimani kokya. Sorbo chini je chongmari ni je okra chakra rokno ang koyo jahate apni tangthun, walai sulai tangthun, kaham khaino in chongmari no tongwi manthun. Abono no ang koihoro. Aswk jotono ang jotono no ang koiwi ani kok samung khai ang aswk jotono ang mwthakka. Hambai, jotono hambai, jahate kunu walai sulai tangthun, Jotono jani jani jaga je vote rimani kendro thangwi vote rimanthun. Ang abono onurodh khaio. Aswk jotono. Phayung, phanok, ang aborokno onurodh janago. Jotono kaham khe jani jani chongmari jaga thangthun. Jani jani chongmari jaga, jani jani chongna muchungmano chongwi phaithun, chongwi phaibaidi, ang abono no ang koi horo. Aswk jotono hambai.